Lungdam lua ei, nak siam mate. I kiseh bangin ah thumang takin ah phatna langsaksak a tate mimal tungah nakpi takin ah lungdam hangin ah lungdamna thu a ko hi hang ei. Tu-in ah Lai Siangtho kam ngah genna pen a tuamin kiseh ngiat in ah maw, nupite. Hi in ah Nu Ciang Bawi le Siamah Sui Nu hi in ah, Nu Ciang Bawi in hong pan masa in cin, tua khit ciang a zom in ah Siamah Sui Nu. Sam nih in ah tua tawh a zom kik in ah Siamah Cing Bawi, piakkhiatna tawh kisai maw, minute 10 val lo. Tua pen amah a na kiging khawl ding, a gen ding teng a ngaihsut kik kik ding, bang teng gen lo ding ka hiam cih khawng a na kingaihsut sut kik ding hun a pia khawl hi ni in ah, tu-in ah Nu Ciang Bawi a sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ni le. Lai Siangtho lot ngah sim thei dinga hun hong pia Topa tungah lungdam mahmah ing. Kong Lai Siangtho sim ding pen zi hoih pahtawina maw. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31. Zi hoih pahtawina. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thalawp takin na sem hi. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho a an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zonga a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A niksingte in a puanban ziala thalawp takin na a sem hi. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. A zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in a puan ding khuitawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. Thukhen nupate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. Amah in puan khui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lungpatau lo hi. Amah in a pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hethet hi. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi om teh hangin nang kanah a hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dinga kilawm ahi hi. Lungdam ei. James a lian 2, a neu 14 pan 17. Sanggamte aw, mi khatpeuh in upna nei. Sanggamte aw, mi khatpeuh in upna nei a cih hangin gamtatna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua upna bekin amah honkhia zo ding ahi hiam? Gentehna in na mipihte khat peuhpeuh uh an nek tui dawn nikten puansilh kitangsamin om henla, note khat peuhpeuh in ama pumpi kitangsapna bangmah pia lopi-in khualum gilvah takin om in ci lel le uh cin bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua ahih ciangin gamtatna in a zui lo upna guak pen a si ahi hi. Lungdam ei, na sia thei lua uh mate. Tuni in ah a pulak uh kammal tungtawn in ah a za a ngaite a dingin, numei manpha le mite a dinga thupha hi ngiat dingin i zak kammalte i nuntakna sungah Topan khaici bang tuh ngiat ta hen. Tuna Siamah Cing Boih tung panin ah thu manpha maw, amah hong deihsak tantan thu a ngai hi nei le, khutbetna tawh muak nei le. Lungdam hang ei leh tuni, bang a, minute 10 hong val kha ka le zong hong maisak un, nakpi taka ka kigin hi na maw. Tua hi tak ciangin ah a masa in ah hih bangin ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah cidamna hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko masa ing. Tua hi tak ciangin ah hih bang hun hong gelsak, hun gen theih nadinga hong pia AY makaite hi ta leh nupi makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tua hi tak ciangin ah, nung nipi hi leh pen papite in hun hong la in ah, zite khawng kihta in ah inn a ciah ngam lo khat le nih bang om e maw. Tua beh hehpih huai sa mahmah ing in ah, ko tua bangin ah a gilo sia sua hite i sam lo in ah, bangci dih hia, nupite zong ahi sua sua sia mongmong pau a maw taw, saw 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 la saw cih khawng e, daw saw daw cih khawng ahi zongin ah saw la saw a tuamtuamte hong om tak ciangin ah hih banga papite a dingin ah, a lungnopna hong hi in ah tua hi kei hen la bangci dih, papite in i zite pen ho hiah an ne o, pai ta ni ei, tua tua cin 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 makaih kaih mawk, tua bang zi hong nei peuhmah le uh cin pen na lung uh kham mahmah ding a, na van uh gik mahmah ding e maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah, nung nipi a no, limtaka thu hong gensak in ah nupite pen, bangci dih hia, langum ngek khat hong paih na hih ciang vua a phisinna ci ni in ah tomno khat maw, ka kigin bel ahi a le tampi tak hi in ah, ahi hangin ah, tua phisinna pen tampi hong hel nawn kei ning, kei zong tampi tak maw, chairman nu in ah bang teng gen lo ding ka hiam cih hi zaw cih khat maw, ka kigin ding a hong pia ahih manin ah ci ni in ah, tu in ah, tuni a ei zong i sep theih ding, bang mun ah sem theih ding hiam cih in ah, a masa in ah pen hih piakkhiatna tawh kisai ka gen nopna pen, nupi makai nu in ah lawm nang ahi kei le siamah nu in ah Pasian thu cih dan pian khat hong gen ve ci mawk. Ei, Pasian thu pen gen lo ding, zingsang lam a tampi kigen khin ding ahih ciangin ah, nisim a Pasian thu i zakzak, Sabbath nisim a i zakzak hi in ah ken hih piakkhiatna lam tawh kisai gen ning ei leh ka ci a leh, tua teng pan a aman zong hong ok hi in ah kei zong tua teng kiging ging e. Limtak kikik ka lungsim ah kan huan kawm ahi zong tua dan a kiging kiging ging. Wednesday ni pan khawng a laidal tawh kipan kei in ah hi hi in ah tua khit tak ciang a, zetna hong lut, hih bang a nasep, bang le nasep hoih a sem ding a kipan ding, kihanthawn ding hi mawk hi ciang Satan in zong na deih het lo ahih ciangin ah zetna hong lut toto in ah Thursday ni ka tapa pen, sangkah ding pen kha 3 kha 4 kim bang pen hun a ngah lua kisa kigin khol ding pen amah tua sung pen hong kiging lo in ah a hun taktak ci a kisap tam lua kei in ah bekpi tawh a paikhia khin pen, bekpi nih bang tawh a paikhia khin pen nu tua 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 pen ni khat Wednesday ni pan a Thursday, Friday zan ni bang mun nih bang va taitai, mun khat a deih cih bang om lo ahih ciang a tua dan pai pai in ah hi. A tua kawmkal ah Thursday ni tak ciang a Kaumung pen, a bang a hiam, a bang lo khat hong tuak, a lu khawng hong golh hong sagawp cih dan pian a hong om te, tua pen dam pah ding ka sak a le lang dam pah lo in ah zan ni tak ciang a, tuisa ama i lunggulh pen tuisa tuihu dik. Tua khit tak ciang a, tua tawh hong pha lo, tu zing ciang a kikhawm thei ding ka sak a leng kikhawm zo lo hong lili in ah tu zing ciang a, hih kel i si khawng a tua van vau khawng va koih tua te taitai in ah tua ciang ka tun ciang a nai 9 le lang pawl khawng a tuisa dik leuleu cih dan pian a hi in ah buai, tua dan a buai. Hih Satan in ah pen hih nu in bangmah gen thei kei hen, a lungsim ah zong bangmah suak kei hen, a kiginna teng zong beimang hen a ci nuam a mate. Satan hi zetna hi in ah kei zong ka pai kawmkawm a ki-apap in ah, ka taitai kawm a ki-apap in ah Topa, hih Satan zetna hong do zo sak inla, hong palsat zo sak inla ka thugen ding, bang a leh a kipelh loh nadingin ah hong huh in, mazanna hong pia in, tua dan pian a thu ngen ngen in ah ki-apap in ah ka hih ciang tuni hih bangin ah, bang zahtakin ah buai ta leng mate. Ka lungsim bek hi loin ka tha tawh, ka taisuk ka buai nading a tuamtuam ah hong om ta leh tuni in hih bangin ah i hun gelnate, bang a zom thei in ah hih bang a, tangtung sak ahih manin i biak Pasian tungah nakpi takin ah ka lungdam cih, Lungdam ko nuam masa ing. Naupangte zong na gamdai un la maw. No a ding pen dena lang kisa zel maw. No Lai Siangtho kamlot ngah gen zel, tua khit tak ciang a ko a zong ngaihsak zel ding maw. Nungakte zong na khedapte uh na koih un la maw. Thu na ngaihsak vo. Tuni in ah pen nupite zong i vekpi in ah kim leng ka ut mahmah. Papite bek inn sungah pen papite hi zaw lo in ah, hih piakkhiatna lam tawh kisai cih pen nupite hi deuhdeuh i ciangin ah pawlkhat ka deihsak mahmah, pawl deihsak ci pong mawk leng ah kim leng ut in ka cihnopna hi maw. Pawlkhat kong muh loh zong om peuhmah in ah, tuate in zong live panin ah na hun ngah ut ciangin ah na na etsak un la. Ahi zongin ah hong sukkhak pian a leh CNY tua meeting lai-a speaker Sia Mangpi pau khat kawm ni in ah, taihsai in khon lut ba a cih dan khat maw. Tua khat kawm ni in ah na lungsim uah khasiatna hi in kei hong gen ei na cih kha kei un la maw. Ci ni in ah hehpihna tawh. Tua ciangin ah tuni in ah i sep theihna bang pan hiam cih tak ciangin ah i sep theihna mun khat tektek pan a maw, ei nupite in zong pan kila thei hi. Tua hi ciangin ah i pasalte in ah pen i hih hang lala e, bang a gilo bek cih bang ngaihsun, hong ngaihsut bek loh ding maw, a lungsim sung uah a kam panin ah hih a gilo hi, a gilopi hi ka zi, gilo hangsan hong cih sam kha a lungsim khat uah hih ka zi thupi mahmah ei cih khat a hong ngaihsut ding uh ci ni maw. Tuni in ah piakkhiatna tawh kisai gen nuam hi hang. Tua in ah a masa in ah i piakkhiatna i cih tak ciangin ah Lai Siangtho mun khat i masa ni maw. Mun khat ka cih ciangin ah Isaiah lian 58 a neu 10 le 11 hong sim pak ning. Gilkial mite an pia-in kisapna a nei mite tungah a kisapnate na piak uh leh na kimkot uh a khuavak khuamial pen khuavak hong suak ding a, na lungzinna uh nitang hong bang ding hi. Tua ciangin note lam kong lak tawntung ding a, na hoihte tawh kong lungkimsak ding hi. A cidam a thahatin kong omsak ding hi. Tui tampi a ngah tawntung huan a kang ngei lo ciktui tawh na kibang ding uh hi, ci-in ah Isaiah i kamsangpa hong gen ci ni maw. Tua hi in ah en pen khatvei ciangin ah sawm a khat sawm a nihte i sumpite ahi zongin ah tampipi pia zo i ciang a tua pen piakkhiatna cih khat pen i lungsim ah tua bek pen piakkhiatna ngaihsun kha maw. Tua bang hi lo in ah bang a i neihsa sum le pai tawh ahi zongin ah nikten puan silai zaw nek le dawn cih dan a kipan tu bang hi leh, tu laitak bang hi leh ei pen i Kawlgam ah i inn i lo i neihsa tawh om lo e. Tua ciang a bang ci a, khat veivei ciangin ah inn lih mawtaw a nei zong om hang ei. Cycle a nei zong tampi om hang. Tua ciangin ah sai tuamtuam zong, mawtaw bi sai tuamtuam zong a nei tam. Tua mah bangin ah a nei vet lo zong tampi tak om. Nasep a lem lo zong tampi tak om a. Inn sap ding a om lo zong tampi tak om. Gentehna bang inn khat a pen innkuan khat bekin om lo, innkuan thum bang om i tak ciang a i sanggamte cih hang a tuate va bel ding hi leng zong pen kibel mawkmawk thei lo. Tua hi ciangin ah tua dan a haksatna tampi a om mi i pawlpi sung mahmah a zong om maw. Tua hi ciangin ah i u i nau bek ahi lo, i khua i tui bek zong hi lo in ah i pawlpi sung mahmah a zong pen tua bang a haksatna a nei tampi tak om ahih manin ah en tuate pen ei pen Kawlgam hi ta leh, hih Malaysia gam hi ta leh, Kawlgam bang ahi leh, nunglamte bang hi leh, inn kang a inn uh kihalsak cih ahi zongin ah tampi tak om a, tuate i nasep ding tampi tak om. Tua hi ciang en tuate pen i u i naute hi lo, tua sua tampi a maite va pai in ah kua teng tua ci hiam, kua teng tua ci hiam ci a va kan zo lo. Va kan zo lo i hangin ah i pawlpi sung pan i siate in ah, i group panin ah ahi zongin ah hihte pen cimawh mahmah, genthei huhhuai mahmah hi cih bang a i group pan a hong kizawn zel e maw. Tuate a zong pen i piakkhiat ding, tusun a i Elder pa i Daniel Mung i hong genna mah bangin ah hih bang a tua dante zong pen ei pen i kizotnate ah mate en 10, 20 thei ngei keng e cih khat i lungsim ah om. Ka khuapi hi kei e, hih ka mel thei hi kei e, hihte pen ka paw ba, ka u ka nau hi kei e cih khat i lungsim ah om ahih ciang a hong kizot hang a bangci tam het lo cih dan. Ei bang mimal 700 bang hi in ah tua dan a i pawl sung, i group sung khawng a huhna pia ding cih bang hong kizot tak ciangin ah i theih ngei loh cih dan khat tawh en ngaihsun i ciang a i lungsim ah piakkhiat ding zong kilunglut lo lo e maw. Tua dante khawng pen i hi lo in ah en i kizot ciangin ah ei piakkhiat zawhzah pek khat pek nih bek na pia zongin, pek nga bek na pia zongin amaute pen in ah meh khat, meh khat meh nih khawng na nei thei ding, amau kitangsapnate Topan, tuate pen i en ei huhna tawm khat tek i kidonna tawh na lianpi kisem thei inah, tua bang i sep tak cianginah Pasian na lungdam mahmah, na lungkim mahmah dinginah, i piakkhiat maninah hong thuk kik ding pen Topa hi. Tua a zawngten pen ei hong thuk ding hi lo a, mate, i piakten pen ei hong thuk ding hi lo a, ei hong thuk ding pen Topa na hi hi. Tua ahih maninah, i innkuan sungah pen i piakkhiatna hanginah cidamna lungnopnate tawh hong kituaminah i kimkot a khuamial pen khuavak hong suakinah, i lungzinnate pen sun nitang hong bangsakinah, a kang ngei, a cidam, a thahat, a tui tampi a ngah tawntung huan a kang ngei lo, i singkung a kang ngei lo maw, ciktuite hong bangsak ding, tuate tawh hong kibangsak ding na na hi hi. Tua hi tak cianginah i ei nupite mahmah inah i sep theih ding ahih leh zong pen maw, tu nupite pen lawmbawm pan ahi zonginah, fan cinah a tuamtuam paninah sum zon nading, mimal, mi cimawh, mi gentheite huh nadinginah tuate pen kigel zel hi. Hihte pen inah eite, ei nupite inah pen Pasian na i sep theih sunsun hi inah, hih tenga i ngah sumte pen i en tun lawmbawm ah i piapia, i piak zawhzah pia, i piak cianginah sum kemten tua pen na kem vetvat inah na khol venvan hi zenzen lo a, tuate pen i pawlpi sungah ki-en kawikawi inah bangci kuate huh huai zaw deuh, nu le pate, pawlkhatte pen nu le pate tawh omkhawm, ta nih le thum, li le nga bang nei, tuate in ko zong haksa ung ci. En haksa i sak hanga tuate sa a haksa zaw, pa tawh a om lo zong om a, tua hi cianginah a dam lo zong, zato a paipai cih dan pian ahi zonga tua dante om. Tuate pen ki-en kawikawi, ki-en kawikawi a, tampipi zong a kipia zo hi lo a, tuate in bang ci leng kicing ding hiam ci a ki-en kawikawi, tua bang tenga a kipia ci ni maw, a kihawmkhia hi inah. Tua banga en khat veivei cianginah hih lawmbawmte i khon tak cianga, bang ci a, kei hong kipia kei e, ahih kei leh koite a kizang hiam, i sumpite koite, i lawmbawm khiatte koite kizang hiam, tua i zatna i theih ciang beka en piakkhiat sawm pan cih khawng, tua dan khawng zong mawk ngaihsut kha lo ding maw. Tua hi tak cianginah ka u ka nau zong haksa mahmah, ahih cianginah ken ka u ka nau huh lel ning, tua khit cianginah, hih pawlpi a te pen, lawmbawmte pen pia zo kei ning cih bang ahi zonga ngaihsutna tuamtuamte pen an nei kha lo ding, nei kha het lo ding hang. En i piakkhiatna, en hih tengah nupite na hih dai kipawlna khatah i piakkhiat a, i neih zawh zahzah, i hih zawh zahzah i piakkhiat a, i mai pan tak cianginah i sanggam, i u i nau a cimawhte pen Pasian in lam tuam khat pana na na huh ding e maw. Tua hi tak ciang, hih bang i pan khop cianginah na lianpite a kisem zo pan na na hi hi. Tua hi cianginah, en piapia, pia khiakhia inah i ngah kik kei a leh tua pen Pasian tawh nakpi takin i lungdam ding hi zaw. Bang hang hiam cih cianginah, ei sanga a huhuai zaw mawte, tuate om ahih cianginah Topa inah ei pen a ngah dinga hong koih lo zaw inah a piakhia dinga hong siam zaw ih maninah tua pen Topa tunga lungdam ko a i phatphat ding hi zaw hi. Piakkhiatna tawh kisai inah hileh hih i GYE i lai-at maw, hih neihsa kep zia cih tawh kisai hih bu pen, a nei zong om ding, a nei zo zong om ding e maw. Tua hi cianginah hia gam thumnate a bang, gam thumnate bang hileh nung deuh a kankan uh e. Kan sansan uh e maw, min kan sansan uh inah tua sungah pen khawk 16 khawng om inah bu 68 khawng om. Ahi hang ken tua sungah pen hoih ka sak mahmah thu nih khawng tawh a tom thei penpen inah maw, tua hong gen nuam ing inah. A masa inah i hih Jesu a nei piakkhiat, Jesu a neite piakkhiatna cih tawh maw, tua khat tawh, a masa inah gen nuam hang a, i lungsim sungah Pasian hong itna kicing i neih le pen, a lamdang nasepte tampi tak sem zo ding hang ci. I lungsim sungah maw, Pasian hong itna, Pasian in kei hong it a, mawte, nung lama i zakzakte, i thu i zakzakte, Pasian ei pen hong kipiakhia liang, ama hong si lianga hong kipiakhia, tua ama hong itna pen i lungsimah i neih leh hih a kicing, hong itna kicing nei le hang pen a lamdang nasep tampi dena i gengente mate, a tom theithei a gen hi tak cianginah tuate na ngaihsutsak unla, tuate sem zo dih hi hang ci. Tua hi tak cianginah thu um mite lungsim sungah pen Jesu hong tenna ka le nuntakna tui luang tawntung ding hi ci. Na nuntakna sungah ba haksatna tampi a thuak om dih, tuate na huh ngei kei a mate, na huh ngei kei a, pek khat pek nih na piak ding haksa na sak mahmah a na hi a le pen nang tungah pen nuntakna tui a luang lo hi mawk ding hi. Tua bangin ah den ah i gente mah bangin ah i piakkhiat a, i piakkhiatna lungsim i nei a, mi hehpih in ah, mi cimawh, mi gentheite i hih zahzah tawh i piakkhiat a le tua pen nuntakna tui ei tung panin ah a luang na hi hi ci. Tua ahi zongin ah hih midangte haksatna thuaknate pen i don kei a, maw tua i theih, kitheih mawh bawl a i hih a le pen tuate in ah Topa hanga mi siangthote i thuakna pen a thudon lo mah tawh kibangin ah hong kimawhsak ding hi ci. Mate guai, lauhuai mahmah ci ni ei, lauhuai mahmah ei. Tua khit tak ciangin ah kimawhsak in ah ei angsung bek ahi zongin ah kei a ding bek, kei angsung bek, kei unau, kei sanggam bek cih bangin ah i ngaihsut khak a le tua in ah tua sanga, tua i ngaihsut sanga i kha nuntakna a kiamsak zaw bangmah om nawn lo hi ci. Tua khit tak ciangin ah a nuntakna hong piakhia i Topa Jesu, i Topa i pumpi le kha nuntakna a kemcing lote in ah nuntakna khomun le tua gupkhiatna tawh a kisai nuntakna tui a dawn kha lo uh hi in ah, tua bang mite pen a keugaw gah a nei lo singkung tawh kibangin ah a sum a paite uh pen amau nopsak nading bek zek, amau nopsak a, amau a ding bek a zang maw. Tuate in pen i vawh bangin ah at ding hi ci, na vawh bangin na at ding hi ci. I Lai Siangtho sungte ah zong mate tampi i piakpiak, i piak, en a hoih i sep a le ei zong a hoih ei tungah zong hong tung ding cih maw. Na vawh bangin na at ding hi ci. Tua ciangin ah ei Khristian te i gamtat in ah pen a tawntungah a kimu thei ding maw. A kimu thei dinmun ah om in ah lampi a tul lom in ah i gamtatnate tawh kilangsak ding hi hang ci. Hih pen Khristian te hi ci-a hong kitheih nading i sanggam, i unau, i khuaitui bek hi lo in ah i theih khempeuh, mate i theih khempeuh ka cih ciang i pawlpi sungah bang hi leh i khua khat bek om lo. Tua hi ciangah khua tuamtuam pan, khua tuamtuam pan i theih ngei zong om lo. Hih tengah i kikhop ciangah a kithei pan. Tua dante ahih ciangin ah i Khristian nuntakna a tul tampi tawh i gamtatna kilangsak ding hi hang ci. Tua hi leh i nuntakna sungah Khrist hong om nak leh a hing tuikhuk tawh kibang ding hi hang ci-in ah, Review and Herald ci-in ah laibu ei lai-a bel om nai lo maw. Tua laibu sungah na kigelh hi, na gelh hi. Tua khit tak ciangin ah midangte hamphat nading a bawlte ngah thupha ci maw. Midangte hamphatna i bawl tak ciangin ah bang ngah ding i hiam cih khat hi-in ah, tua na en lai a tawm khat in gen lai ning ei, na dai lai vong maw. Mihingte pen khat le khat i kihehpih theihna lungsim in ah ci. Itna le mi hamphat nading i bawlnopna hong kigawm in ah, tua Kha Siangtho tawh kisiansuah khit tak ciangin ah hamphatna lianpi a piangsak lungsim hong suakkhia hi ci. Tua in ah nambat khatna midangte phattuam nading, midangte huh panpihna, tua bang bawlnopna lungsim a neite in ah thupha tampi ngah ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah amau lungsim zong hoih semsem ding ci. Midangte khawng i piakkhiat ciang, i huh ciangin ah ei mahmah i a piakhiate i lungsim pen hoih semsem in ah midangte tungah na hoih bawlnopna lungsimte pen hong khang semsem ding hi ci. Tua khit tak ciang a thumna pen a dah a kap mite hehnem in ah haksatna tun bang a dah le kap a thuak mite ahi zong a, i hih zawhzah pen en i va pai in ah hehnemna kammal va gen thei lo, va gen zo lo ci mai ni. Ahi hang a ei neih zahzah tawh bangci i panpihnate cihte ahi zongin ah, hih banga i bawlna in ah pen Pasian thuman paulap in ah maw, gen le hang pen tua in ah a piakhiate a dingin ah thupha hi ci, thupha ngah nading hi ci. Tua hi ciangin ah hih banga a hoih a hoih na khat pen i bawl, a bawl mite in ah vantung thukhun khat a zui ahih manin ah Pasian pen lungkim mahmah, Pasian lungsim tawh kituak in ah Pasian lungkim mahmah hi ci. Tua khit ciangin ah midangte phattuam nading bawlsak nopna, bawl nopna lungsim a neite pen lungkim nopsakna ngau in ah a pumpi a lungsim uh pen cidamna ngah in, a pumpi a lungsim uh zong a cidam, pumpi lungsim cidamna ngah hi ci. Khatvei ciangin ah kei zong ka ut mahmah penpen ci mai ni maw. Ka lunggulh penpen hi, teci panna khat hong nei pak ning, oi, ka nai na cing lo si. Nai 4 hi pan hi phadawm lai. Teci panna khat hong nei pak ning in ah, bang a, nidang ka u Mung a khualzin, A khualzin masak lai, a khualzin masak ka cih ciang a khualzin tung lai. Haksa mahmah in ah, bang ah i ta nih khawng tawh ei a om hi ciang a, a neu bel pen kha 6 khawng a pha pan hi in ah, tua mah Thai a om, a Thai a va pai ahih ciangin ah, i haksatna tam cih tak a tam hi mai. I nikten puansilh ding nangawn zong nei lo. Ciangin ah tua kawmkal ah ci nana, ciang a zato i pai nading zong hong om lo. A tuamtuam, gen zawh loh hi le, gen zawh loh ci ni in ah, ka sep theih bang a pawlpi ah sang ah sem in ah, tua kha sum tam lo na leilei in ah, ka ngah sunsun pen bangci, zato kahna nei, sikhan kahna nei, zatang leilei, tua dan a om om. Tua hi, tua bang a om om in ah, nikten puansilh nangawn mi piaksa bek ngak a om e. Tua ciang tua haksa na sak, i haksa i sak tawh kibang lo lai e maw, tua lai a pen i pasal tawh om lo hi mawk hi ciang a, haksat ciang a, i lungkham ciangin ah, i kisap ciang i pasal kiang ngen ding hi leng, midangte pen ahih leh a pasalte a sum zong ahih ciang a, a pasalte a nget ciang a 50, 50,000, teng khat ahi zong a tua a tawm a tam a khak. Ahih hang a ei at pen ahih leh i nget nading om lo, amah nangawn pen an ngawl liang a a om. A meltheih u le nau sanggamte kiangah, lawm le gualte kiangah huhna ngen kawikawi tua bang tawh an a ne. Tua hi ciang a i nget, ka nget nading om ngiat lo ahih ciangin ah, kei bek ka hih tak ciangin bangci ka hiam cih ciang a, an khawng su, ahih kei leh puan khawng sawp, singpua lo kuan, kei bek in ah ka omna ka leh thu ngen ngen in ah kia pap in ah, Topa, midangte kiang panin ah, a ngeh, midangte piaksa bekbek ngakin hong omsak ken. Ni khat ni ciangin ah keimah bangin ah a haksate, a gentheite, a cimawhte a huh kik zo dingin ah siam in ci-in ah ka ki-ap ap a, ka khituite luangluang in ah kei bek ka omna ka leh tua dan a om in ah, lo khawng kuan leng, lo khawng ka kuan ciang a zong tua bang kei le kei ka ngaihsutna ka leh tua bang, ka khitui luang in ah tua bang Pasian tawh ki-ap ap in ah, tua teng tua ka hi toto in ah, haksatna tampi tak om, Malaysia tuntung zong tua bang a i bangmah om, bangmah nei nai tuan lo ahi zongin ah, Topa in hong hehpih tuni in ah, kum 10 val bang ciangin ah ka lungsim, ka lunggulhna bangin ah mi khempeuh kong pia zo kei zongin ah mate, ka lunggulhna bangin ah, Pasian nasepna ma a kiu khat panin ah ma pang zo in ah, ma pang zo dinmun dingin ah Topa in hong koih ahih manin ah, ka lunggulhnate Topa in ah hong sang in ah, a kiu khat pan maw, mi huhna ahi zongin ah keimah bangah a cimawhte a panpih zo dingin ah Topa in ah lungsim hong guan in ah, tua bangin ah hih tak ciangin nakpi takin ah Topa tungah ka lungdam in ah, nidang a hi leh pen ka haksa mahmah ciangin ah hong nusia khat ka lawm numei khat om ahi ve, hong nusia khinsa khat. Tua in ah ka haksat mahmah laitak pen ka mai zong gum, sang kah leng zong sangah ka mai gumgum, om meumau takpi ka hih ciah ka lawmnu in ah bang ci hiam cih leh, lawm, na mai gum saksak nawn ken, na mai hoih e, na mel hoih kei, kinei o ung ci e. Nang haksa na sak mahmah hang, nang mite na en mahmah hangin ah, haksa mahmah, lungkham mahmah na om hangin ah mi tampi in nang dinmun hong eng mahmah lai ding hi hong ci in ah thang pia zel in ah, ahi hangin ah, tuni in ah hi a leh, bangzah takin ah ka haksat mahmah hang, inn ah om in ah, ka inn ah ka om ciang ka lungkham, ka ngaihsut a tuamtuam om om in ah ka lungkham, ahi hang no tawh kong kimuh tak ciangin ah, ka lungkhamna a om lo dan in ah, hong mu thei na hih man uh nakpi tak ka lungdam e. Bang hiam cih leh nungkal lam khat hi in ah lawmte khat nupi kua hiam tel nawn lo in ah, tua khat in ah, ei zong tua dan a i a kilungkham mahmah e, a kingaihsunsun, no tua dan a i Pasian kiang thu ngenngen ding, ei zong a tua dan a ei a ciat a kilungkham mahmah a om ahi hang, tua dan pian a ka gen tak ciang a, nang tua ci ngei ding na hiam hong ci e, nang tua ci ngei maw siamah ci. Bang hang tua ci ngei ding na hiam hong ci na hiam ka ci a leh, nang tua dan a om lopi cin, kong mu ciang a, nang ciakciak zo lel a, nuinui zo lel hi ve cin hong ci na hih ciang un ah, tua dan a nong muh pen nakpi takin ah ka lungdam. Bang hiam cih leh a beisa hun a, tuma 2008, 2007, 2008 kum lai pawl hi in ah ka haksat mahmah. Tua lai a kineih zo ngiat lo, kineih thei ngiat lo hi mai. Ka haksatna pen kei bekin puata ka hih ciang a kineih thei ngiat lo. Ahi hangin ah tu hun ciangin ah, mi lakah kong om ciang, home cell khawng kong pai ciang, ahi zongin ah, i kimuh tak ciangin ah, ahi zongin ah, no tua dan a hong mu lo in ah, Topa hoihna i hong musak in ah, Ka mel nong muh ciangin ah ka hoih loh mahmah hang a, no tua dan a lungkham ding a hong um mawh lo na hih man un nakpi takin ah Topa tungah lungdam ing. Ci-in ah piakkhiatna tawh a kisai tua laite hi pen ahih leh piakkhiatna a cih mahmah. Kei ka piakkhiat ding gen lo, ken mi a teng ka deih gawhgawh, ka duh gawh, tu a ka duh gawh sang, ka deih gawh sang a, tua lai-a ka deih gawh zawkna pen nakpi taka kiteh theih ding hi vet lo ahih ciangin ah, kineih theih ding hi vet lo, midang ka pia nuam zong a bangmah a kipia zo hi lo, kineih ding om vet lo. I nute kiangah kibel hi in ah, i nute zong, sanggamte in ah tu Malaysia te dan mah a teng khat khawng, kha nih kha thum a, bang a leh, khuakha lak tui khak dan pian a kikhak in tuate khawng a kinekpih thiamthiam a kiom ahih ciangin ah bangmah kipia zo lo. A hangin ah Topa in tuni in ah hih bangin ah, ka lungsim a, ka lunggulhna bangin ah tampi tak kong semkhia, ka semkhia ka hih zo kei zongin ah, tampi tak ka lungnop nadingin ah maw, ka khasum uh tua dan pian a ka zek khom theihtheih nading a Pasian in zong zek zia, ka zek ding zia zong aw hi lai manin zong nakpi takin Topa tawh lungdam ing. Mailam hun zong hun i ngah kik tak ciangin ah sum zek zia ahi zongin ah nupite kiangah hong hawmsawn nuam zel ing ci dan pian hi in ah, hih bangin ah i gen tak ciangin ah ken ka hih zawh man a hong pia cih zong hi lo ing a, i vekpi in ah tua bangin a pia lehang i mel a sia mahmah hang a, i Pasian in a hoihna tawh hong tuam peuh hen la hi leh, i lungsimte hong hoih hen la hi leh mate, i melte zong hong hoih ding hi. Tua ahih ciangin ah, haksa ing, ken bangmah nei keng, kei bangmah nei hi keng ei, kei zong piakhuai mahmah ing ei cih lamte hi zaw lo a, tua banga i gennate ah, a hoih penpen piakkhiatna in ah ei a dingin ah thupha ahihna maw. Tu-in a tawp nadingin ah pai, i cidamna piakkhiatna hangin ah cidamna ci-in ah, i paih khat tawmcik bekbek maw. Cidamna thupha ci-in ah tua pen hong sim ning maw. Ka tawp nading hi ta ei. Midang hehpih theihna lungsim in ah thupi mahmah hi ci. Midang i hehpih theihna lungsim i neih khak mahmah pen thupi mahmah. Mi khatkhat ciangin ah hau mahmah, bangzah takin hau mahmah ta leh mi khat in leitawi, lawm tua sum leitawisak ve, ahi zong a, a u a nau khat in zong tua bangah a nget hangin ah zong sum nei keng, sum nei keng, ko bangmah nei lo a ci zong mi a tampi a om. Ahi hangin ah tua bang hi lo in ah midang hehpih theihna lungsim cih pen i neih khak mahmah pen in ah thupi mahmah hi ci. Tua hi tak ciangin ah lungsim a nat ciangin ah i pumpi zong, i pumpi cidamna zong sukha. Dena i gengen mah bangin ah i lungsim na ahih tak ciangin ah i pumpi cidamna zong sukha, i melte zong sukha. Tua hi tak ciangin ah lungsim omzia in ah pen i pumpi bup cidamna tawh tampi tak kisai hi ci. Mantaka nasepna cihte le midangte lungnopsak nadinga, a lungkim nadinga, lungkimna i ngah a le mantaka i sepna le midangte lungnopsakna lungkimna i ngah leh mate, tun gentehna tua, dena i gente ci ziau ni ei maw. Tua banga midangte phattuamna ding i piak a, tua hanga khat veivei ciangin ah i piakkhiat ciang, kei bang na khat ka piak zawhzah ka piakkhiat ciang ka lungkim cih taka ei i lungkim ngaungau e maw, i lungkim zaw e. Tua hi ciangin ah tua banga lungkimna i ngah leh i lungsim suakta maw, i lungsim suakta in ah nuam kisa in ah i pumpi bup i sisan paiziate zong a khaktan bangmah om lo ahih manin ah i pumpi cidam in ah i lungnopna zong kingah hi ci. Tua hi ciangin ah Pasian thupha in ah pen natna khempeuh pen damsak in ah midangte a dinga hamphatna tampi a bawlte i lungsim le nuntakna sungah pen a lamdang thupha, dena i gen thupha, i lungnopna, tawldamna, cidamnate Topa in ah hong ngahsak ding hi ci-in ah, Testimony of the Church volume 4-na maw, laimai 60 le 61 ah na kigelh hi. Hihte pen kei hong phuah mawkmawk, kei kamtam mana kong phuah mawkmawk hi lo in ah, hih kamsangnu i lai-atte pen khat veivei ciangin ah thupi kisa lo thei. Ahi zongin ah ei pawl bek hi lo, midangten thupi a saten pen ei pawl lote nangawnin zong a kan vauvau hi in ah ei zong nupite in ah pen i hun ngah sunsun in ah i sim tangtang ding maw. Tua hi leh ei nuntakna mahmah zong kilamthak dingin ah thupha tampi ngah ding hi hang. Tuni in ah i genkhiatnate, a val a hoih lo na lungsim uh tawh kituak lawm leng paikhiatsak un la, a hoih sunsun a mah leh biak Pasian in ah i nuntakna kilamthak ngiat dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hang ei le a kicing takin ah, Eite a ding deihsakna tak tawh maw, piakkhiatna tawh kisai ahi zong, lungdam kohna ahi zong neihsak sia nu tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah piakkhiatna thu za khin i hih ciangin ah semkhia lian pah ni maw. In ah sumpi donna nei ni in ah, sumpi hong donsak dingin ah Nu Khawm Nu le Nu Manpi maw. Sumpi hong donsak hen la na, tua ciang sumpi hong apsak dingin ah Nu Nuam Lek maw. Tua ciangin ah sumpi don sungin ah Pa JK in ah Pasian min phatna hong neihsak leh maw, amah pen special ngiat a kicial hi ei. Tua teng a vek un ah a sam hi pah ni. Nu Khawm Nu le Nu Manpi. Ale, khut beng ziazia nei guai. Martha le Mari, Isua auvin, i mangai a na a dam zo lo vang, min pui rawh tiin. Isua an nga lai khang, an mangai a liam ta. Beisei in an nga a lo thleng si lo, a va mang ngai e. Ni li lai a liam ta, phum a ni cing. Lamet bei ci nang thei lo a om laitak un, Jesu hong tung a, ṭapin Marthi, Lalpa om la cu i tidam a nga a liam bik lo tu. Ni li a liam ta, beiseina a bo. Lalpa a rei lua e, kan va hrethiam lo e. Mahse Lal remruat hian lei mi tan khum zo. Ni li pon tlai se, mun a thleng a va ropui e. Isua a ṭap a, khankhual hong tung. Thu hong pia a, suang la khia un, Lazara lo chuak rawh. Khankhual na chuam cung a hong pusuak ta. Phel un la paisak un, damna ngah zo ta, hong dam hong thokik ta. Ni li bang pha ta, lam enna teng bei. Topa aw, sawt lua e, um zo nawn kei ung ei ci. Ai hang pa lemzang, lei mi an bei dong zo. Ni li a kai hang a hun a hong tho, thupi si ei. Na lei khualzinna ah harsatna tawk in, Lalpa i au thin a puitna ngak in hong dawng lo lai maw? Kap in lungke lo la, a ngei bang den hi. hong tung ziau ding hi, hong panpih ding hi, nang a hong thei den hi. Ni li bang pha ta, lam-enna teng bei. Topa aw, sawt lua ei, um to nawn kei ung ei. Ai hang pa lemsa, leimi an bei dong zo. Ni li a kai hang a hun ah hong tho thupi si ei. Aw, vanglian si ei, a kai a bat hang a hun ah hong tho. Halleluiah. Lungdam ei. Sumpite a ni, itna le hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong cingkem kong biak uh Pa Pasian, tuni tak hunin nangma mainuai biakpiakna kong neihna sung vuah nangma thupha lak pana ka san uh sumte kidongin nangma mainuai ah hong lui ung. I sumpite a siangtho a namtui in hong sansak inla, a cing a kemte adingin lauhuaina tuamtuamte tawh hong kipelhsak in. Nangma kha mangthang a manzo sum tampite hong hisak ta in. Ka Topa Jesu min tawh hih sumpite na khutkawk muanhuai sungah apin nehpih nang ngen ing, hong sangin kong biak uh Pa Pasian aw. Lungdam mahmah ei, sumpi hong kaihkhopsakte ahi zong, sumpi hong apsak a kipan phatna langsaksak Pa Jeke tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Topan a kibangin ah mimal thupha hong pia tek ta hen. Tu-in ah teci panna hun maw. I Nu Vung, Nu Vung gel hi in ah. Kua sam masa zaw ding hiam cih leh pen. Kua sam masak. Nu Vung, Siamah Vungpi in ah hong pan phot leh maw, Ngaihpi nu in ah hi in ah. Tua khit ciangin ah Nu Vung in ah hong zom in ah hi leh. Tua khit ciangin ah phatna la mi nih maw, Nu Khawm nu le Nu Nu. Amau gel in hong zom leh maw, na kiging khawl leh maw. Hun i hawm thawh khak a leh ciang hong ding samsam hi ing in ah. Tuni takin ah hih bangin ah teci pan theihna hun pha hong pia, cidamna hong pia i biak Pasian le hun hong gel ahi makaite tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa nuam ing. Kum beisa sung khempeuh Topa hong kepna tawh gualzo in ah, tu kha nih sung maw, kum thak zawh kha nih sunga Topa hong kepna nam nih khawng lungdam kohna hong nei nuam ing. January kha kip, January kha sung hi in ah a ni bel tel lian nawn keng in ah, tua lai-ah i ka nasepna pan un ah ka zum uh pen Bukit Nanas a om in ah, tua lai-ah nitak lamah pai ding in ah ka manager te un hong sawl in ah, tua lai-ah va pai in ah ka lawmnu Indonesia te khat tawh. Tua le ka pai ma un nai 2 nai 3 gual khawng ah pen guah zu ziahziah in ah, guah tam mahmah in ah, ko zong nai 4, nasep man ciang nai 4 ciangin ah ko zong paikhia hi ung. Tua le Bukit Nanas nuai-ah hih monorail nuai-ah pen i mipuai om in ah, tua mipuai pen i a kan dih maw, khe tawh pai theihna hun hi ta in ah a kan dih in ah, tua ka kan dih sung uh pen minute 2 khawng bekin sawt lo ahih ciangin ko zong pen i kan dih a, kan saisai dih a, pai kha, ka pai khak lian, ka kan lian dih tuk tak uh ciangin ka khedap a nal maw, ahih kei leh tua a taihte a nal maw thei lo, thakhat a tuk vat in ah ka khe, ka khut tawh pen hih leidom, leidom in ah tua dan a ka hih ciang tawh kei zong ka kan man loh dih uh lau lua ka hih ciangin, tua le tai, dingto saisai in tua la kan in ah, kan man, kan khin man in ah, tua le ka kan khit tak ciangin ka khut teng pen hik zaizai a, hih ka khut ka taklam hik zaizai in bang a ci na maw ci, ka lawmnu in ah bang ci a na nam ci a, e hoih i ngei bangmah ci kei ngei ken ci inah. Tua le hik zaizai inah bang a ci inah maw ci ka khut khawng i cia vei in e bangmah bel i a guh a tang natna om lo inah tawlkhat sung bang bel nop mel lo ahi zong inah Pasian in hong kepna tawh i off day la lo maw nuamtaka maban sem thei inah ka cihnopna ah i hih i guh i tangte pen kihihkhialh dih cih pen neucik khat i tuk ziauna zawh kihkhial thei manah hih khempeuh pen Topa hong kepna hi inah lungdam kohna, Topa tungah lungdam kohna na hi. Tua le i kha nih kha nipi masa inah Sianpu le hia Siamah Lun pen amau inah na om inah, Siamah Lun kiangah Siamah kei ka lutang na cia na na gen hi le kilawm tua le aman zong e tuisa dawn o, tuilum dawn o cinah amau tuilum na kidawnsak inah tua le Sianpu pen ihmu inah a ihmut a thawh cakciah inah ka lutang na damta hi cia Siamah nu kiangah na gen. Tua le nitak nasem ka ciah uh ciangah i nunu ka ngawng na lua cinah a ngawng pen hih a biang a veilam pen a khat tawh kibang lo ung tual zaw inah tu khit cianga a ngawng pen hek thei mel lo a om. Bang cih peuhmah a di bang hanga inah maw ci nidanga pen bel inn lam khawnga biang boh i cih dan kinei thei aih cianga tuate ahi tam maw cinah kei ngaihsun inah tua le a panah meihol na meihol zutsak sin aw ong cinah ken zong meihol zutsak kei ut dan bang hileh i zato khawnga pai di maw clinic khawnga pai inah va lak leng ut ei anga panah i tua meihol zutsak sin ong cinah ken zong meihol zutsak inah amah la na salua kap ngaungau liang inah tua le tua banga zut inah boih i Pasian in damna ong pia di ei maw dam di na hi teh dam di hi teh cia gen inah tua le tua bang dana om inah zan ihmu in amah zong zan ihmu thei inah i a zingsang cianga na hoih deuh na cinah a lu khawng hi bang heksak inah nuam zaw deuh inah tua cianga nikhata thum vei ta maw nikhata thum vei ta pen tua i meihol vui meihol zutsak inah tua banga ka hih uh cia inah i nikhat khit nikhat ung hoih toto inah i damna ung ngah suak hi. Hinah i meihol i hoihza, meihol vui i hoihzia pen hia siate zong gen ngei, Siamah Niangpi zong gen ngei inah, Siamangpi zi in zong gen ahi mah inah meihol i zatna ah Pasian inah i zat khempeuh pen thupha ong piasak peuh leh pen ei a dinah zatote kul lo maw, zatui zaha kul lo a damna i ngahna hi cinah a tehci panna ong nei ing. Tua le ni khat vei le, tua le ngaihpipa pen a dang hi i dangah i a dawksuk om ci leng tu a dawksuk kiangah pen ka dang meima hi di ve aw, i an zong kine thei mel kei, tui zong kine thei mel lo, kidawn thei mel lo, nop kei cinah genin aman zong tua meiholte mah maw, meihol mah tui a diah inah tua bang danin muam inah ahi tak cianginah damna ngah hi. Ung dam hi. Tua ih cianginah meihol pen, meihol vui pen i cidamna dia hoih mahmah maw hi cinah teci ung pang ing. Lai Siangtho mun khat ung sim ning. Paunak a lian 20 a neu 24. Mi khat kalsuannate Topa uk ahi hi ci maw. Mi khat i kalsuanna khempeuh Topa nin uk kei leh en bang ciang nungta di, bang cianga kum 60 nungta di maw, kum 70 nungta di maw cih pen en a mah khan ngam vet lo. Tua ih cianginah i kalsuanna khempeuh Topa in ung uk ahih maninah nisim i nuntakna ah bangtan vei ei mihingte Topa nuntakna hu ung kawm dih cih thei lo ihi maninah i nuntakna tomno sunginah Topa tawh kinai thei penpen inah nungta in Topa tawh kalsuan khawm inah Topa nih veina ung kum tak cianginah ama laktona a kihel kim ciat in Topa mimal kim thupha ung pek tek ta hen. Lungdam ei leh. Pen Malaysia ka tun zawh zong sawt inah pulpit a ka din tua khatna hi ei. Tua zong nupite inah hong seh hamtangin kei pen mi bak ka din lohna sual luai cia maw. Zong ding ngam lo, zong pau ngam lo, teci zong a pang ngam lo nu. Kikhop loh lang sual luai cia maw. Tua hi in Topa tungah ka lungdamna tampi. Tuma hun beisa tua ka ngen ngen tua leng siate an sianute makaite an hong seh maw nunga ina kikhop lai a. Kei pen mi la thu ngen thei lo veng aw. Ci ci le a hiang ka lungsim sungah bang ngaihsun kiam ci le. Nidang pek pana Topa ang e pinang kepnate gen le va om ding maw ci ka lungsam in keimah le keimah tha la kik e maw. Ang pite tua lungdam ing. Nidang ang pile zong ka san ngei lo tua tung bel. A nih veina bang thum veina te sang e maw. Tuma kum 6 lai-a keima thu teng tawm gen pak ning. Topa hong kep dante maw. Tuma kum 6 lai-in ah kei pen in ka tate banban la ka ta khat in zing nei pah in a tomin gen tat ning in ah sau lo kha leh. Zing nei pah in a zi neih bek a nau nei pah maw. Nau nei pah in tua leh tua a zi pen nau kha 6 a phak cianga, kha 6 a phak cianga nitak khat a zingsang nai 3 sa zun tha thotho in ah, a bang ci leh zun tha thotho ka cih leh ka monu in ah ka kawng na lua nung ci ahi ve. Tua cianga kei zong ka cih nading thei lo ka inn mai-a nu, Nu Nuam kiangah, Nu Nuam, ka monu maw, a zun thakna ka pai leh nau gim nam lua ken ci ahi maw. Tua cianga Nu Nuam in, hih nam mai Nu Bung kum mengmeng leh hih ka lasi ah paipih pak o, ka lasi khan ang ci ahi. Tua leh ka lasi khan ah paipih ka hi ve. Ka paipih leh ka lasi khan ah siamah nu in ah, na monu a suak ding hi ing ci ahi. Ka monu tawh kiheu zem in ah, na monu a suak ding hi ci. Tua leh koi a suak nong na hiam ci in ah ka monu a ampang ah ci. Tua leh ka tapa in zong lawm hoih na nei, India te a lawm tangval khat na nei. A tangvalpa pen Mangval la siam, Malay pau la siam. Ko pen pau bangmah thei lo. Tua cianga tua pan keiman hong huh ning ci. Amah pen zawl hel a ciah nai lo, ka khuapihte bang ahi na. A ciah nai lo in tua cianga tua in hong huh in ah. Tua leh ko tua pen Sen kum thak kha bei in lian, sum la kisang nai lo. Sum pen khut sungah 500 bek om. Zato kipuak ding ta. Tua pen, ko pen nasem li pha e maw. Tua pen bang ci ding hi peuhmah ci ka lunggim lo tua cianga. I ka pu in Nu Bung sum na zong khol lo. Zato puak ahi ciangin ci ka 500 teng pia e maw, ka 500 ka teng pia na. Tua leh nai 6 cianga phone set. Nu Bung, i monu a ke a ding hi maw kei. I deposit 1600 kisam ci e. A kul le mahmah dia cin tua leh ka tapa neu pen tawh, ka lawmpa naupa tawh ka inn vua ngum khat tawh. Ka vek vua khut kilen a thu ngen. Sum tawi leng leng kuamah sum sang om nai lo. Ei zong sang leng, biakpi a sang khin leng pen a 6000, a 7000 bang ngah di veve maw. Hi a sum khat zong kinei lo tua laitaka. Ka bianga thu ngen ka vek vua. Ka muanmuan na tawm a khi luang tua cianga. I Topa hoih dan. Ka tapa pen amah ka langa sem hi na, ka langa hotel a sem hi na, ka tapa pen a puten it lua, keima lungsim ahi ve. A puten sum leitawisak ding cih ngaihsun e. Tua ngaihsun a, ka tapa ka hopih leh, amau pen na piau kei, a banga kei lungkham tawh no piau kei ka cih leh, aman ko ka puten maw, tu zanzan hahpih hi na, ko ampong sang ci. Tua leh ka tapa khia bang, ka tapa hopih bang. Bangzah sang ni a tua leh, ka tapa, 1500 ci. 1500 sang in hong ci tua cianga, a lawmpa khat in, ken 1000 sang, Nu Bung bang kisam hia ci. Tua laitaka, amah keimah na, ka lungkham laitak, tu laitak ni na sum teng hong ciah pak un. Na mo a suak ding hi ta. At ding, nai 7 lap ding, at ding. Hong tai mengmeng un ci. Tua ka cih leh la bang zong, i mai taxi tawng tai lian. Tawng tai lian na, tua tak cianga a sum teng hong ap. Hong ap in muanmuan leh, ka pa neu tapa pen tua, tua lamah, zato ah na pai phei pah. A tua leh, a muanmuan in ka mo i, a UN card pen mangsak lailai maw, tua tua nusia lailai maw. Tua teng tua a lai om hei cianga hih thei maw. Tua pen, tua teng tua at thei e. Tua ka cih nopna banga, i thungetna, khitui luanga thungetna la bel Topa na sang ka cihna. Tua pen kei le kei tungah kimung. Tua teng tawh ka monu hong suak thei nga, a cina hong suak thei paina. Kha 7 a laih cianga, zato ah kha 1 val kem. Pasian hoih dan, tua cianga, kei kang nih, kei pen nasem lai ka hih cianga, thawng khawk a sem in tua leh. Zingsang vai kuan lang la, ka kong uh pen nak khon aih cia ka monu, zingsang nai 11 leh, siama ten phong se cina, tua pen pai mang naunau duh ta ci, tua banga hi den den in, tua cianga, a suan la cianga, kei nasep kuan thei nawn lo, nasep khawl. Tua cianga, tua teng tawh om to, tawh om to, tawh min, tua ciang bangbang hi leh. Tun nang zong na gel hoih tei sa mai ciangin ah, bangbang hi leh, kei pen in nasep kipan kik ta ning ci, kei nasem kik in ah. Tua ciang ka monu pen, i Sente mawtaw na zui den ahi ve, tua Sen pan ah, nang bang, zato paipai na hiam ci in ah. Kei pen, ka nau kha cing lo a suak in ah, tua ba paipai ka hi ci. Tua leh, na dam dong pen ken sum pek khat gun leh kei ning an zong taih ning ci in. Ka monu pen kal khat sung, mawtaw sua sap la la lo, an la vak lai. Topa hong kep dan maw. Meigong tagahte thunget pen Topa in dawng deuhdeuh a cih tawh kibangsa kei le kei kei maw. Tua banah tua teng tawh hi toto in kei zong Topa in kep dan. Sanvia na siam pen zing nitak numei khat bek lam lam pen 11 a ciah thei veng aw, 11 a ciah lauh zong thei vet lo tua hun lai khong aw. Lauh thei vet lo inah a tun cianga pen ka mote puan teng i na sawp dai dai inah zingsanga nasep lapa nai 10 lapa kuat pai kik se le maw tua banga Topa in kem inah lampi lamka lah mite tuahsia ta leh kei pen Topa in hong sing kem inah Topa hoihna kei tungah pen tampi a gen thei lo zong kep za maw. Tua banah pawlpi mite inah nung thunget saksakna uh tawh zong Topa hoihna tawh muanmuan zang hai le bang suakta thei Malaysia hong tung thei maw. Tua pen nomau thungetsakna tawh gen loin om thei ding ka hiam cih ka lungsim ah hia. Ken thu ka ngen sila Topa kiang thu ngen leng zong pen bang ngen ka hiam cih leh ka lungdamna ko kong lepin teci pang ning pen gen ngam ngei lo. Teci pang ning ci ngei lo ken. A hiang tua tung taktak ciang pen hia mei makaite nang cit cianga ai ve sang ai ve kipan leng ai ve ci pong e maw. A hianga ka thungetna khempeuh ah ken i Topa kungah tuate nungahsak leh Topa mi pawlpi mai le siate mai a ken teci pang ning ci pen tu dong a ngen nga ang Pasian ma kiciam a ngen ngei vet lo kai ve. Tua hinah tunin bel ka lungdam luai ciangin tua teng note mai le Pasian mai lungdam ko ving ei lungdam ei. Lungdam ei le Pasian hoihna pulak inah teci panna hong nei Nu Vung Tegel tungah Topan a hoihna hong musak zel henla teci pan ding uh thupha Topan hong piak behbeh ngiat ta hen. Tuinah Nu Khawm Nu le Nu Huai Nuam tung pan Pasian min phatna la ngai ni inah tua khit ciang kei hong ding nawn loin Siamah Lawh Vung tung paninah pilna a thupi zia cih maw. Tua amah hong zom pah leh maw. Tua teng a kigawmin khutbetna tawh muak ni le. Tuni pen Tuni pen kei pen pilna thu gen dinga hong kiseh in. Ahi hang kei ka ut zawk pen teci pan ding maw. Bang hang hiam cih leh Pasian tungah ka lungdamna tam lua mahmah i cia teci pang ding seh zaw ve vua ka cih leh ka lawmten hun sehte buaisa lua dan hinteh seh kik man nawn lo. Inah hun sehte buai saksak teh hong kici gawp maw. Hong kici gawp in tu cianga kei zong dai dide. Dai dide inah hun sehte buaisak nawn lo. In pilna thu le itna thu i cih pen leitungah gengen leng zong a bei ngei lo ding. Kuama gen khit zawh loh ding. Hi inah pilna i cih le itna thu pen. Ahi hang inah tuni pen kei minit 10 gen ding kici lo ciang siamah Cing Bang dem ning maw. Inah amah zong minit 10 gen ding pen nai lang gen ahih cianga ken bel tua sanga a sawt zong gen ding na dah kei vo. Inah Pasian inah thupha hong pia inah tuni pen i khangno tiam loh hang i nupite hih zah om thei hi, ahih man, i hih man inah nakpi tak inah lungdam ing inah, khangnote zong i deihsak mahmah hang inah pilna i cih pen i kua tung pan hong kipan hiam cih leh a masa penpen inah pilna pen Pasian tung pan hong kipan hi inah, ahi hang inah Pasian inah i sep i bawlnate tungtawnah zonna le bangna i neih kei leh pen Pasian pilna ngahsak tuan lo. I nu sung pan inah a pilsa a suak khia ding pen mi kitawm mahmah maw. Inah mi pawlkhat i bel pil zong kisa lel inah, mi bang inah laitan sang kah inah pilna siamna ka sin loh hanga ka pianpih khuak tawh hoih mahmah lel ing, lungkim mahmah ing a ci zong pawlkhat om thei. Ahi hang inah Pasian inah pen leitungah zong pilna siamna zon ding pen nak deih mahmah inah i hih theih tawpa zon ding pen Lai Siangtho in zong tampi tak ong na gen maw. Inah pilna pen thupi sa mahmah inah kei bang tawm cilik khat ong gen leng bang hiam cih leh ka neu tunga kipan inah i zawn dan pen a kigen thei lo, i tunga zawng mul a po lo bek hi inah sang zong a kikah zo lo. In ahi hang Pasian inah thupha hong pia inah ka ut mahmah sang kah pen ka tup ka sawmna ciang ka kah zawh loh hang inah tan 10 ciang na tung zo maw, tan 10 ciang na tung zo inah tua pen bangin ka ngaihsutsut, a beisa ka nuntakna ka ngaihsut kik ciang inah bang hang kipan hiam cih ka ngaihsut kik kik ciang inah Pasian thupha hi cih, Pasian hang hi cih pen mu ing inah, pilna pen bangzah tak, bangzah tak i zongzong inah Pasian om kei leh kingah tuan lo hi cih a masa inah theisak masa ing a, ken bel tampi gen thei lo ding inah, gen lo ding inah Lai Siangtho sungah tampi tak pilna zon dan ding le pilna a thupit dan ong gen inah Lai Siangtho mun nih khawng sim ning inah a masa inah Paunak a lian 2 a neu 4 le 5 nang sim ning maw. Paunak a lian 2 a neu 4 le 5 maw. Ngun ahih kei leh a kiselsim sum manpha zon bangin hahkatin pilna zong in, tua hileh Topa zahtakna thu na thei dinga Pasian na theitel ding hi. Inah i pilna i neih kei leh pen Pasian zahtak dan zong kithei lo. Pasian updan ding zong kithei lo, kithei thei lo, Pasian zong kitel thei lo ahihna pen hiah Lai Siangtho in hong hilh maw. Inah a thu tuam khat kong gen nop bang hiam cih leh, nupite mahmah thupi maw. Nupite mahmah a thupi dan bang hiam cih leh, en ta tampi tak nei. Inah ta nei, ta tampi tak a neite bang kei bang en cih taka eng maw. Ahi hang inah Pasian um a, Pasian kiang pan pilna i nget kei leh pen i tate kimakaih thei lo ding cih hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh i tate makaih thei kei leng pen i tate zong i banga leitungah gamtat kampau tun a masa pen i telpak din i gen ding inah Biakinn sung nangawn ah omdan tutdan khawldan hong thei lo ding uh maw. Tua ahih ciangin ah, ei nupite mahmah in ah Pasian kiang pana zong pilna i nget ding. Tua hileh Pasian in ah amah theihtelna i neih tak ciangin ah Pasian pilna hong pia dingin ah tua pilna pen i tate tung le i lawm i gual le i veng i paam tungah zangkhia thei ding hi hang cih hong gen ning, hong gen, hong theisak ing. Tua ciang Lai Siangtho khat hong sim lai ning, Paunak a lian 4-na maw. Paunak a lian 4-na, a lian 4 a neu 4 pan 10. Sim ning e, sau detdat maw. Tuate ka ngaih, hih teng hi ken ka kam a kong gen tangin ah hih deihtakin na ngaihsun leucin a khiatna a om tuan lo a Pasian in ah eite tunga hong hopihna le hong hilhna pilna a thupi dan hih dan a i gamtat ding pen, hih dan a i zuih ding pen Pasian in hong hilh khin. Paunak a lian 4 a neu 4 pan hong sim ning e. Ka pa in thu hong hilh a, ka thugente ciamteh inla mangngilh ngei kei in. Kong gen bangin gamta in, tua hileh na nungta ding hi. Pilna le thungaihsut theihna na neih ding hahkat inla, kong gen thute mangngilh kei in. Mangngilh kei inla hoihtakin ngaihsun in. Pilna nusia kei in, tua hileh siatna panin nang hong hu ding hi. Pilna deih in, tua hileh lungmuang takin na om nading hong kem ding hi. Pilna na ngah nadingin a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na beilawh zongin na zon ding ahi hi. Pilna deih in, milianin nang hong bawl ding hi. Limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Pilna in pahtawina le minthanna nang tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Ka ta aw, ka thugente limtakin zui in, tua hileh na khan a sau ding hi. Tua teng sim dak. Ken, kei tung pana ka sinkhakna khat bang hiam cileh, ei zong a pil hi lo in ah, ei i tenna khuata khuaneu khat a kiteng hi in ah, sang i kahkah hangin ah ei khamtung lam bang bang ci hiam cileh, Kawlpau nangawn zong a kizang lo maw. Kawl lai khawng i sinsin hang Kawlpau tawh lai hong kihilh lo in ah, a lai bek mah hong kihilh in, tua pen Kawlpau ah zong kipau thei lo maw. Kipau thei lo in ah, kei bang tan 10 ka hih cianga Tonzang a sang kah in, tua ciang Kawlpau a za pan, tan 9 ciang ka khua vuak ah. Tua banga om in ah bang kici hiam cihleh, tan 10 ka on ciangin ah, ken sangsia ka sep ciangin ah, mi pawlkhat in ci ni ei maw, a min lo kei ni lan, mi pawlkhat in ah, na Kawlpau zak nop luapluap mah si e hong ci maw. Ahi hangin ah kei pen, kei sin na zah, ken bang sin na dawng ka hiam cihleh, kei sin zah, kei Kawlpau zak zah za lecin kei pau zah na pau thei diam ci-in ah tua teng tawh dawng hi. Bang hiam cihleh Pasian in pen a lamdang dan i pau ding khawng hong thei tawmtawm sak maw. Hong thei tawmtawm sak in, tua ciang a lai i na theih khit mana zong a thei baih hi ni in ah. In Pasian in pen Kawlpau khawnga a kisap huna, Kawlte tawh i kikholh ciang a kisap huna i pau theih dinga hong omsak. Tua ciang a kisapna munah i zat theih ding ciang hong hilh toto in ah Pasian in pen hong ompih in ah, Pasian muang peuh le hang pilna pen a hunhun le a munmun ah hong pia tawmtawm hi cih zong kei mahmah i ka phutkhakna maw. Hi in ah, hih i Lai Siangtho simna mah banga Pasian in pen pil, Pasian um in ah hi lehang a munmun a hunhun ah pilna hong pia tawm in ah, i lungmuan nading le i khamuan nading a kisapna munah hong theisak in ah, i omdan ding zong thei tawmtawm sak hi cih tua zong hawm sawn ing. Tua ciangin ah, pilna a thupi in, tu laitak in ah Malaysia nupi pawlkhat ci ni maw, in ah, a thupi ngaihsut lo i om khak le ei teng lakah bel a om ding zong um khol keng, ahi hangin ah, kong gen ei pawl sung khawng bangah i om loh ding thupi ka sakna bang hiam cih leh, pawlkhat ten a tate khawng sang kah ding pen haksa sa mahmah maw. Haksa sa mahmah in ah, sum nei lo, sum nei lo ci. Tua ciang tate kum 15, 16 khawng cing le, na semsak ziau lel ning e, phamawh kei ci pahpah maw. Tua dan khawng lungsim nei lo ding, bang hiam cih leh pilna a zon theih lai sia uh zonsak ding a hanciam tentan ding, hanciam tentan ding in ah, a sang kah theih nading uh a lampi ding zong sak teitei ding. Tua danin hanciam leng hong piang, Pasian in ah hong piangpiangsak. Pawlkhat pen a tate kum 6 kum 7 bang hi-in ah sum kinei lopi ci. A pa, amau pen sum nei lo a ci hangin ah a deih uh lei zo veve maw, nikten puansilh khawng lei zo veve. In ah sang sum ding cianga 150 piak ding khawng na sa lua, sang sum tam lua, pia zo lo ci. Tua dan khawnga om ziauziau in ah, tua banga hih lo dingin ah, i neih sunsun, i muh sunsun tawh, puansilh nikten ding, ten nih ten thum i neih nak le ei nupite lungkim lel dingin ah, i tate thupi ngaihsut masa zaw ding, sang khat tantan leng ut mahmah ing. Bang hiam cih leh i thupi ka sakna keimah in hong gen kik leng cim mai ni maw. Ko bang Malaysia ka tuntung vua, ka lawmpan lah sum peuhmah na nei khol lo, na nei khol lo. Ahi cianga, ka tate sang kah nading ka ngaihsutsut cianga piangsa lo. Tua cianga kei zong i ko a tunga hiah Damansara Damai lama om in ah, a sang kahna uh pen nupa khat bek in sang a hon hi in, sang sia nih bek thum bek bek om ahih cianga amau lah sang naupang 60 khawng pha. Tua teng tawh ka ngaihsut ciang piangsa lo in kei zong kituah ding ci, sang kah nading ka ngaihsut cianga lemsa lo in kituah in. Tua Sri Kuching a om in ah, tua banga sang kah, sang ka kah uh, kah ding ka ngaihsutsut cianga, hiah ka veng vua pen ei pawl sang om maw, ei pawl sang om ahih hanga, ei pawl sanga bel kah thei mah. Ahi hanga tua tan ling man le uh, ei Malaysia bangtan om ding cih kithei lo ahih cianga, a dang a tai kul zel ding ci, kei zong sum nei lo pipi mah hanciam tentan in ah, sum leitawi zong tua lai-a pen kei ka khasum 800, ka lawmpa khasum 1000, ka innsapu 800. Tua dan hi in ah, Sentul a kha, a sang lutna uh pen mi khat 200, amau thum ahih ciang 600. Tua pen leitawi, leitawi photphot, tua teng tawh sang lutsak in sang ka ap leh tua teng tawh hong piangto in, tua cianga kei zong kha thum khit ciang khawnga tua a Sentul sanga na sem thei ding ci-in ah hong sam uh in, interview hong paisak, tua teng tawh sang kah toto in haksa mahmah, haksa lua, baih vet lo, sang sum khawng ka piak zawh loh hun tam lua, siate mai-ah pen ka maizum hun tam maw. Khatvei bang Sen siamah khat in bang ci hiam cih leh, ken pen tua lai-a ka tate tawh zingsanga sang kah kuan in ah, breakfast bangmah pia zo lo, zingsang nai 6 a kuan ka hih ciang bua inn ah bawl man lo e. Sang inn gei-a ne le ung pen bang ci hiam cih leh, ruti kosong pek khat khat, pek khat hi ziau ahih ciang ka nu ta teng vua pek li bei. Tua ne le ung sum tawm bei pen ahih ciang tua banga ka nek zel uh pen, a Sen siamah khat in bang ci hiam cih leh, sang sum pia zo lo ka hih cianga hong sam in ah, no zingsang sima saitu in niangtui ne zo ci, tua dan a hong ci giap in, kei zong ka khitui luang maw, bang hanga, aunty bang hang na khitui luang hiam hong ci in ah, kei zong dawng lo in ah, hang den ciang, dama phisian kik maw in ah, amau tua dan ciang interview tampi tak hong pia uh e, tampi tak hong pia in, tua banga sang sum pia zo lo pipi a sang ka kahsak hang, Pasian in a lampi hong tohsaksak in ah, tua teng tawh tu in ah a vek vua, a thum vua, Form 5 ciang hong zo uh hi ta maw. Zo hi ta na, haksatna bel tampi tak kithuak ci ni. Tua mah bangin ah no nupite tu laitakin ah tha kong piak nop pen haksa sa kei un, sum nei lo, pai nei lo ci kei un lan, i neih bangbang pen a lampi ding hanciam le hang Pasian in ah pilna pen thupi sa, pilna pen Pasian in zong deih penin na nei un ci ahih cianga tua pen i thupi sa le hang, i thupi sakna tungtawna Pasian in pen i zon zawh nading, i kah zawh nading lampi hong honsak hi cih, tu laitak khawnga a thanem a mate, ka tate sang kahsak zo lo, bangmah nei lo, ka sum uh kizek cing lo a ci khawng na om uh leh, i Pasian muang un lan hanciam in thu ngen in ah, ka tate pilna ding cih hanciam tantan le hang pen Pasian a lampi ding honsak ding hi cih, thang pe nuam ing. Tu ciang khat a hong gen lai leng. Tua Form 5 hong man uh cianga university zomsak ding cih khawng kei ngaihsutna hi in, ahi hanga a sum ding om vet lo, om vet lo e, tua le ngaihsunsun in ah, sangpi in pen a sang ding hong zong zong in, a u pen in nu kei kah dah mai ning ci, a u pen in hong kah lo, hong zom lo. Tua cianga sangpi in a sang ding zong zong in ah, 1000 ong mu ci mai ni maw, 1000 ong muh cianga tua pen a sang ki-apna ding a vekang senpi, ong senpi sang sum piak ding teng a lisip ong gual den dan uh inah ong gual. Semester khatna pen 4500 ong ci, semester nihna pen 7000 ong ci. Hih teng en pheiphei inah, ka et pheiphei cianga bang cih ding ci, sangpi in nu i hi zo diang ci, hi hanciam ni ei cih teng tawh kithawi. Ahi hanga tua laitaka ka khut sunga sum 3000 bek om. Tua teng tawh kithawi o ci paisak. Kithawisak inah Pasian inah ka thungetna teng dong tua ciang a kisam lai teng kei zong ka boss nu kiangah leitawi inah tua le ka leitawi leh a bang khat teng ka lah leh amau kei hong sap ciang Mary hong ci maw. Mary nang hih pia zo ding maw? Semester khat nang man leh semester nihna 7000 hi lo to lai ding nang pia zo ding maw ci. Pasian in hong vaihawm nan ci ka ci leh, aw, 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 hoih ei, hoih ei, hong ci inah. A kisam lai teng hong huh inah, tua banga leitawi inah, kha khat a 200, 100 ci banga kipia to, tua bangmah a kihanciam hi inah pilna i cih pen i zon a i hanciamna tawh kizui a Pasian in zong pia to. Tua i ciang inah, i tate a ding maw, nu le paten i tate a ding pen pilna pen thupisak mahmah ni, i om omna pen pilna pen val lo. Tua ciang mi hih thugen siamte khawng a gen ciangin a bang ci hiam cih leh, zune khat le zune khat kei mahmah in zong ka innkuan sungah ka sin maw. Zune khat le zune khat pen kibang lo maw. Inah tan sawm khat i zune khat le tan sawm lo khat i zune khat pen hong kibang vet lo cih dan, tua dan bek in zong ngaihsun lehang, i nu le paten pen i tate a ding pen pilna hanciamsak tak hi, hahkatsak tak hi cih, kei i midang zong ahi lo inah kei innkuan sung pan inah tua teng kong hop sop theih bialbual hi in cin, a kitel bialbual diam thei khang inah, pilna pen kei bang thupi ka sak mahmah leh ka hanciam mahmah leh ka deih penpen hi inah, kei ka tupna sang, ka tupna ciang tung zo lo ka hih cianga ka tate pen a ut nak leh amau i lunggulh nam nak leh pen amau zong theisak lo e, kei bang maw sum ka leitawi ciang zong amau zong theisak lo. Leiba tua zah nei hang ei zong ci lo, ken hilh ngei lo. Inah tua dana hanciam in a theih loh kal vua leitawi, a theih loh kal vua loh kik zel cih banga ka hanciam hi inah, neihsa a omsa peuhmah tawh vaihawm lo. Tua i cianga nu le paten pen i hanciam mahmah ding maw. Inah kei dinmun khat tawmcik khat hong bek kik leng inah, kei bang tan 4 ka hih a ka nun sang ka ang tawpsak sawm, ken pen mi eng cih taka eng e. In tua khawnga en phanat zong bulh lo maw. Phanat zong bulh lo, puan khat bek nei. Tua dan tawh hi ziau inah puan khat nei, nasep puan khat nei, sangkah puan khat nei. Ahi hanga ka nun pen tan 4 a sang ka ang tawpsak sawm, kei ut lo. Tua ciang, ka nipi tapa inah kei pen lai pilong sa i cianga na nu nong tawpsak sawm le ken na van ding teng leisak ning ei ka o hong ci leuleu. Kal nih bang sangkah tawp khin, tua banga ka nipi tapa in sangkahsak hi. Tua dana ut lua ka om tohtoh pen, ka utna ka lunggulhna zui in ken i ka nu khawng tawh lo ka kuan ciang khawng inah bang thu ngen ka hiam cih leh tua pen kei hanciamna hi lo maw, Pasian inah thupha hong piakna ci ni. Topa kei lo kho ut lo ken ci ngiat e. Topa kei lo kho ut lo ken ka lawmte eng maw, mi sangkahte, kumpi nasemte eng ngiat ing cin thu ngen lo ka khawh kawm khawnga ka khitui luang inah kei pen ka nun hih Bawimuangte cia khawng ka hih a zong lo hong kuanpihpih, lo hong khawhpihpih maw. In sang tuak leng zong lo a nai nak leh nai nih nai thum ci dan lo ang paisak tantan aih cia lo hong khawhpih tantan e. Tua banga om inah tua khawng ka ngaihsut cia lo khawh ut ngiat lo e. Ka tha bel dah lo, ahi hang lo khawh ut lo, lo khawh tawh kivak nuam keng Topa. Kumpi nasem khat suak nuam ngiat ing ka lawmte eng ing ci. Tua banga ka cih mah bana Pasian inah haksatna tampi te hong gen leng bel tampi om ci, tuate bel gen kei ning, haksatna tampi kantan inah tua teng tawh Pasian inah kumpi nasem khat a hong koih inah tan 10 ciang zosak inah, khasum sang thei ding khat a hong koih pen Pasian thupha inah i lunggulhna zahzah a Pasian inah, ei teng lamto pilna hong pia, Tua i ciangin ah ei teng hih a om teng in ah pen i tate hih a neu seuhseuhte ading pen na neihsa uh a om tawh vaihawm lo ding, i neih lohpi mah vaihawm in ah pilna zongsak lehang pen Pasian in ah hong guaksuaksak het lo ding hi cih i tate ading hanciampih tek ni la, pilna lamah thupi ngaihsutpih ni. Sum nei khang ei tua cih suk vo ci ziauziau kei ni la, a om bangbang tawh hanciam ni cih na tate tung vuah, na tate uh a lungkiat loh nading, a thanem loh nadingin ah sangkahnate vuah, pilna zonnate vuah, a om bangbang tawh vaihawm ni cih tha na piak ding uh cih tua teng hawm sawn ni, ka lungdam mahmah e. Lungdam hang ei le, pilna a thupit zia ahi zong amah tung pana a sin ngiat maw. Siamah Lawhvung in ah hong pulak manin ah lungdam hang. Tena a cih takpi a keite a ci panna ut zawi veng aw. Pilna a thupi zia cih pen midang gensa ni ci, amah a pilna nei hi mawk ai ci a thupi zia aman telin ah mate amah a zong pen hi mawk ai ci a tua mana midang a kipia phal lo a amah mah a kipia hi ei cih gen pha kik hang ei. Tuni hih ciangciang ah hong gualzawhpih Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang in ah, la pen hiah i khek a zak nop mahmah ding awl li lasakna om lai maw. Tua pen tawm thuzaksakna hong nei masa pak leng. Tua pen den ciang, amah hong sa in ah tua pen tawpna la in sim ni in ah maw. Tua khit ciang tawpna thungetna pen Siamah Sen in ah tawpna thungetna hong neihsak in cin. Tua ciangin ah thuzaksakna hong nei pak leng. Zing ciang nupi thunget maw, hiah biakinn ah om ding sun nai 1 in ah, hi in ah, ahi zozo hanciam tek ni maw. Hi in ah, tua ciang den ciangin ah, i nupite nik kila, kilei in ah, tua pen i fan sum zonna mate. Hi in ah, den ciang tua pen en tek ni cih i hun zong i hawm thawh kawmkal ci mai ni in ah hun hong kicing lel ahih ciang maw, khin toto leng hong hi toto ding ahih ciangin ah, den ciang kikhop tawp ciangin ah, i nikte, i nik pen amah kum dang dan a nam khat bek, ten tampi tak a kilei hi lo in ah, nam tampi tak ten 70 kilei in tua lak ah bel ten nam 60 khawng hi kha ding ka ci ciang a kibang, a kibang a om leh zong bel khat le nih khawng lo buang. Hang en zong mu nai vet lo, den ciang kihong ding ahih ciangin ah maw, tua pen hoih takin ah i mit kibang lo ahih ciang i deihdan kibang lo ding maw, kitel thei dingin ah den ciang i la tek ni in ah maw, inn khat ah khat tek bek maw, in ah nupite, hi in ah i Pasian nasep theihna, hi in ah RM 120 ding maw, hi in ah tua ciangin ah, tua pen i lak leh hoih takin ah ei veng, i veng makai tek tungah a sayan i kipia tek ni maw, Setapakte pen Nu Niang Neu hi in ah, Siri Kuching pen Nu San Kek le Siamah Lawhvung maw. Hi in ah Setapak pen Nu Niang Neu le Nu Ruth Nuam. Tua ciangin ah Koma Luri pen kei le Siamah Cing Boih cih danin ah tavuan kipia in ah. Tua ciangin ah, bang a, veng dangten bel khat peuhpeuh tungah kipia thei maw, i veng min tawh ka cih ciang i kaihkhop ciangin ah a sayan a nawngkai het lo dingin ah hih sitset ni maw, kum dang danin ah i sayan khawng ahi nia nua cih dan pen lem het lo ahih ciangin ah cih dan tua teng hi in cin. Tua ciangin ah, lungdam mahmah hang ei, tuni in ah vai khempeuh i geelnate maw hong lawhcingsak in ah, haksatna om het lo in hong lawhcingsak in ah, tua ciang i kiseh bangin ah maw hoih takin ah, i panmun tek ah i hanciam thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah tuni i sumpi ngah zah pen RM 166 hi in ah, maikal AY ding zasakna hong nei ning maw. Maikal AY March ni 1 hong hi ta ding. In ah chairman pen Nau Khual maw. Tua ciang a special item Sia Thang Pu. Tangthu tomno genna Buainu. Unau lasakna Cingnute. Group song Nau Tuang le a lawmte. Ci, tua teng, naupang a om lote a innkuanpihte in thei tek ni maw. Khat veng gen lai ning ei, chairman Nau Khual, special item Sia Thang Pu, tangthu tomno genna Buainu. Unau lasakna Cingnute unau, group song Nautuang le a lawmte ci-in ah tua teng mai hun sehna, uai hun sehna hi in cin, tu-in ah Pasian min phatna nei ding aw li tawh sakna hi a, Ngaiboih le a lawm teng maw. Hi-in ah khutbetna tawh, ya, i siapan kam khat hong behlap nuam in ah, tua ciang ah kei ding nawn lo ding in ah, den ciang tua aw li lasakna hi in ah siamah Senin hun hong khak le maw, i siapa hun pia phot ni. Lungdam hang ei. Hih zaksakna khat ning nei pak ning in ah, nunga group ah i kizaksak ei Sia Singpi maw, Tonzang, Zangkong ah zato a kibawl in ah amah pen Takin ding tek ni le tawpna thungetna nei ning ei. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, nupite hun lakna a thu a ka gelnate uh Topa aw, nangman hong tangtungsak in ah tuni in ah hun nuamtak nong zatsak manin lungdam ung. Ka thungaihte uh zong Topa aw, manpha thei mahmah in ah ko nupite in ah ka nuntakpih ngiat nading tuni ang kigen khempeuhte ka vek un ah nuntakpih ngiat a la Topa aw, ka om theih nading nangman hong ompih inla tu in ah kikhawmte tuakta in ah lampi lamkalte ka ciahna vuah nangman hong kem inla kimat kihen om loin Topa aw, inn lum lo lum tek hong tonpih inla mai Sabbath nite zong cidam taka nangma biakbuk a ka kimuh kik theih nadingin ka nuntaknate hong kepsak ta in tuni a ko hun khempeuh nong zawhpih lungdam ko kawmin nangma khut muanhuai sungah Jesu min tawh ki-ap ung Pa Pasian aw.